Amigos, estamos llegando a las cascadas mágicas de San Miguel del Puerto. Miren amigos, cuánta vegetación. Estamos entrando a las cascadas mágicas. Esto pertenece a San Miguel del Puerto, amigos. Estamos a 1 hora y media de Huatulco. Aquí pueden venir a acampar, pueden hacer senderismo. Esto está espectacular. Miren la cuerda, amigos. Parece un columpito. ¿Estás disfrutando, papi? Sí. Aquí te trajimos cuando tenías apenas 1 año, papi. Hace mucho. Ya pasaron muchos años, pero yo tengo 5. Sí. Parece esto como la caricatura de Dora la Exploradora. Sí. Sí. Me da creo porque es lo más justo. Miren amigos, qué belleza natural. Qué clara está el agua. Vamos a seguir mostrándoles. Aquí hay mucha tranquilidad, amigos. Solamente escuchamos el canto de los pájaros y el sonido del agua donde cae la cascada. Espera. Amigos, ayudé a mi abuelita a que baje los escalones porque no sabe bajarlos todavía. ¿Cómo que no sé bajarlos todavía? Porque me iba a caer, me ayudaste. Hermoso, hermoso, precioso. Qué bonito, qué bonito. ¡Ayuda! ¡Ayuda!
Te ganó el peso. Otra vez. Nádale, papi, nádale. Ya, porque vas a... Estás chocando ahí, papi. Échate para allá, donde está Hondo. Mira, mira ahí donde está Damaris.
Sí. Ajá. No dejan de visitar este lugar hermoso. Uy, está bien fría. Está bien fría. Ay, está bien fría el agua. Allá está bien oso. Ya si quieren. Súbete a la piedra.